багахь бу а бохуш, даг чохь кхачам хилла а боцуш лелаш берш бу. Цундела ша тӀарикъат чохь волуш волу стаг ша вуй хууш хила веза. Тахана вай кегий нах хьа а бохий, оцу тӀарикъат довхой дукха бу, бакъдерг дийцича. Ӏаш доцу хӀума ду бохуш берш бу. ТӀаккха оцу эвлаяашца долу гергарло ледар долуш болу нах бу шорта. Вай кегий нах тахана маьждиг чу хьа а бохий, и ламаз дина чекхдаьлла салам деллачул тӀаьхьа гӀар-гӀар-гӀар толла неӀарш етташ, оцу маьждиг чуьра ара тасало. Бусалба стагана мунепакъ ву алар, и вер санна къа ду аьлла ду жайнахь. Уьш мунепакъаш бу аьлла, Делах ваьхьар вац со. Суна лиъча а, делахь цхьа хӀума ала ваьхьар ву. Оцу мунепакъ нехан амалех цхьа амал ю цаьргахь. И ала ваьхьа со. ХӀунда аьлча мунепакъ стаг маьждиг чохь оцу клеткай чу девлла хьоза санна хир ву аьлла, араяьккха кечвелла. Оцу чохь йоккхуш йолу хан-зама хорам хилла йоккхуш ю цо. Цу кепара ара лелхо вай кегий нах оцу чуьра. ДӀа а муха хӀуьтту балаза а ца баьхкина, оцу чу баьхкина дӀахӀуьттучу хенахь. Коьртахь хӀума куйнаш йоцуш, коьртахь Ӏуьйра дӀахӀуьтту. Имамал даш хьалха а хӀуьтту, коьртахь Ӏуьйра цхьаберш дӀа. Вай, и хӀун къамел ду? Муха товш ма дац, ас тезетахь олу. Хьажал, оха тезетахь бӀаьрг тоьхча, цхьа а корта Ӏуьйра гой шуна, хӀо тӀевогӀуш, тӀевеана лаьтташ болчарна юкъахь цхьа а корта Ӏуьйра ца го. ХӀунда ца го? Корта Ӏуьйра тезет вар гӀиллакхе ца хета, хӀо бухьа болчу нахана тӀе вар гӀиллакхе ца хета сан. Ша кхоьллина, ша кхобуш, ша кхиош волуш волчу шен Далла дуьхьал ша къамеле хӀоттачу хенахь, ша ламаз тӀехь, цунна дуьхьал хӀотта корта Ӏуьйра эхь ца хета. Мел доккха ду, оццул кхетам дӀабаьлла-кх вай кегийчу нехан. Дукха хьекъал ма ца оьшура цигахь. Цунна дуьхьал хӀотташ хӀунда гӀиллакхе ма дац. Вай муьлш дара, вай-м Дела Дала кхоьллина Делан лаьш бен дац. Иштта ду и хӀума. Вай къаьсттина нохчийн куй бохуш долу хӀума, куй стагалла а, сийлалла а шайриг куй. Куйнца доьзна дукха хӀума ду вай. Ас цхьа дош делча, ша и дош кхочуш ца дахь, ша куй лелор бац олуш, шен куйнах чӀагӀо еш хилла нохчаш. Цхьана балхана дехаре, маслаӀате дехаре бахана болуш болуш, къамелаш баккхийчу наха, горийтча а жоп ца лучу меттехь, шайн коьртара куйнаш охьадохуш хилла, хӀорш стагаллех боху бохкара нах жоп ло олий, царна жоп луш хилла тӀаккха. Нохчийн къаьсттина куйнца долу гергарло шатайпа лаьттина ду. Иза куйнца доьзна долу хӀума чӀогӀа хилла а ду вайна юкъахь. Ша нохчо а волчо, вай цкъа хьалха бусалбанаш ду Дала мукъ лахь, тӀаккха нохчий а ду вай. Вайна шоззе а чӀогӀа ду-кх куй лелабар. Ӏибадат деш воссучу заманчохь тӀаккха а, маьждиг чохь тезетахь воссучу хенахь